Trevor Gatefault isteach an sogadí Páirc Parnell Tráchtaire na Craobh Peile Mionúr Electric Ireland Leathcheannais Laighean atá going an tá Tráchtaire agus an iarnáitiúil Áth Cliath le cúnta An Mhí agus sin ag súil go mór leis an gaiileant ar ránóna áling ar fad in nána cearna agus an slua díogarníg ag bailú isteach an cluiche Leathcheannais só. Deis a gwing súla caf chun ceangar na fór na bhegadul chun Páirce agus tosnóí le fór an Áth Cliath. James Galvin hosnóg sa chúldómh chum an néamh bríd agus tá éad anna láidir costan de chuir Míchéal an manisteoir nua David Reynolds. David Lombard, Adam Beckton agus Andrew Davis, Selina Lawn-Cool agus a sic sa lár James McGahey anna éifeachta go gibhar a sé. Siad Colm Carroll agus Daniel Gilfoyle an bhirrta hosnóg i lár Páirce agus tá tosathe den chéad scoth Áth Cliath. Mo Salami, Selina Le Hosig ar raus and down for sé rá cool agus coolín gona Longford in san cluiche Dernach cosisiún agus an lína lán tosig an éifeachta freisin Patrick Cahill, Jamie Heavey agus a stick sa cúnga ifre cúitigh ón Madden. Fuair na Mhí agus tá aon ahrú a bháin déanta go dainn ón bhuair na bhuaigear íomhálaí sa cluiche Craobh an tatan Sicáte agus a sin na measna dosathe. Cormac Fitzsimons atá mar chúlbar ó chumaní bhathúna agus a ríist cosantóirí ládra Ben Brown, Thomas Clark agus an fearr ag gibhar sé tá mar chaptéin fear eile ó chumaní bhathúna sné Harry McGurk. I lár Páirce tosnóigh John Killoran agus Tomás Proudfoot go dainn for Proudfoot cool agus coolín a gcuine íomhálaí fémar for Con Brennan agus Liam O'Donoghue agus an lína lán tosig láidir freisin Cormac Walsh agus ar imile Carnoga Milo Stafford agus an tathú sin a dénach ón cluiche Dernach sé sin ifir a cúidigh Dara Lochran iste gon tús hanna sé isteach i gcuine íomhálaí for sé coolma tá áit ón tús Tráchtaire agus sé Tomás Dillon atá an Maintse agus seans má go tucha sé siút isteach níos déanaí. Se an slua bailú isteach díag arní gantá agus an réiteoir má lár Páirce fear Caile Vantán sinné Stephen Fagan agus ní fad anis nach go cuirfaí tús le cuasaí an dá iarán et leabhart le Míchéal son na focailiornacha áit i Leathcheannais cúgaláin an dúis dos na bútóirí an tatan seo cuaing. Is an lucht banistíot an dóthaimh fágan na Páirce fácathe fena leadan óganis dar nó a gceannas ar Áth Cliath tá David Reynolds agus a gceannas ar cúnta An Mhí ceann do bhór léchre Peile an chaundé sinné Trevor Giles agus cad é mar ar inspirádach le bheith gceannas ar aon iarán an tá Tráchtaire. Techt go dtíon stad seo bhfuil bhí trí cluiche ag Áth Cliath bhuidir gá ceann cailir de ceann amháin agus an son bhí clí sa bhreis an bhí tús gan a bheith úntaach in san comórtas agus an chéad dá cluiche caiilte bhuidir an chéad ceann eile gona Líise agus cháilíidir an sontí cluiche réamh bhabhta Craobh an lábhanúachtar ar Caile Vantán agus thug sé sin a slí tríd an son go dtí cluiche Craobh Laighean tatan Sicáte agus sártha spántas buaid aon cúlín agus fethe ar íomhálaí go dainn chorthain na bliana Sicáte agus iad an sahanis Tráchtaire le Áth Cliath.
Gachard Olivan is Páirc Parnell tá slua má ball isteach an tá Tráchtaire an réid torná fear Peile van Tán sinné Stephen Fagan agus Eishin Reagan is a Míchéal Páirc Gcuich réún tá láidir is séidir seachtaí taobh na lábh deise sa dul I drón taobh líne agus an cúne hail níos mó na aonrad an tán agus in san chéadla be se I bhábhar Áth Cliath agus caithna pingin na búte go dainn ag captain na Mhí sinné Harry McGurk rona dul a gcuine na gcuithe máise sa chéadla an tá agus well an bhirt carhríomh a haon díogastigh don Cavan Arda sinné Mo Salami ó Áth Cliath agus Con Brennan ó chunta na Mhí an réiteoirtúr ce cintú ghfuil gachtainna ins na háit go chuí agus é sásta tús a chuir le cluiche Leathcheannais Laighean orthaigh Electric Ireland 5-6 an tá nána cearna smacht go deasig Mo Salami ón tús an mó díreach síos tríd an lár iirecht ard seolt isteach go siúd agus sin yes agus fóríach bhí cur isteach ar siúd agus an réiteoirtúr sin ag léich agus a Haring Tarnáis agus kick séir dá thuirla teacht ag Áth Cliath ag tús na himmartha. Mail cúpla seachtainún cluiche dearnach bhí a gcuine Longford ach bhí cluiche sa bhreis ag an bhí agus buamá ar Caile van Tán agus ar Íomhálaí go dainn dheim siad ar 10 gúil idir an dá cluiche sin má se tá cúil iontu go cinnte inis. James McGahey far ó chum an naomh bríd leis an kick séir seo hógant. Iirecht ar a gáfhaint bhd lasmod an stúat if here's an lína cúgvéidir go stahad. Bhí sin fér caite an orda chun an gcuich sin a bheas ansá leis a gitóg seolta isteach ag taistil agus ag deire ag taistil leistigh dus na cúlaí. Iirecht gáfhaint an son agus tús má ag Áth Cliath. Iirecht an a bhaige McGahey. Smacht the calling on son ag Henry nu ag Harry McGurk captain na Mhí agus a ríist chuiristeach go siúd agus ag an tús an réiteoir ag leagant síos na rialacha céir atá inghlachathe agus céir atá doghlachathe cé deis má se ag an $20 an ounce rah go leor istigh sa lár se chun inis Tomás Proudfoot cúil agus cúlaí na gcuine Íomhálaí sa cluiche dearnach teachtasteach inis tá Liam O'Donoghue fearla for cúil Gonna Íomhálaí go dainn is brá leis bogad chun tosaigh. John Killoran a ríis tos na fianna. Tógadh sé tamlíonar an dáthaobh sa chrúisteach an pass sin méar stré agus dóhan déanta ríist an son ag Cormac Doran. Áth Cliath teachtamach an sa tre Cian O'Dwyer. Nis ag roch an tosaigh an son Owen Madden spás crutha go deas agus well imreoirí leistigh ag Lord na Peile ag a deire tá Madden sásta third face scór é hain. Laighean bhí bert leistigh ag Lord na Peile agus beag dímá beidir ar David Reynolds an banistóir leis an cinenne ortha son. Kick amach ríis le teacht ag Cormac Fitzsimons. Cúlpáir na Mhí agus kick mac a siúdaín taobh hail ag Lorg Harry McGurk agus sin Haran lína ach an kick séir meallta chumach McGurk se chun inis an fearlar Páirc John Killoran. Gá chúlín ar chlár na scóir Áth Cliath an bhí sa tóir ar ag héad scór an tá. Se chun Liam O'Donoghue ríist fear naomh Colm Killa. Machtaí McGurk captain Lorna can anna cuid glúiseachtaí na Mhí go dtí seo. Ar ná sé go deirgtí Con Brennan. Cosantóirí Áth Cliath déanamh dóhan go dtí seo brúin is a teachtar an bhí. Nis cá sé dul tras na ríistí Liam O'Donoghue. Ag luirg slí ag an isteach antá. Gcuine na gcuithe atá an bhí sa chéad leatantá. Roint dína fánarcha fós sa bailú isteach antá trácht anhol crafad sa chathair níos túisce. Agus slú a deas crunne isteach antá ar Ránóna dé Máirt. Nis Alex Keane a ríist. Áth Cliath cleachta go maith ar an gosan go dtí seo. Dhiargan bhí chamad an ad agus gur féidir ón gúil agus gan ligandómh third face scór an tá. John Killoran a ríist. Lús an cluiche ís le roinnt le nóman na gcónús. Seilbh ag an bhíle beidir gcónúmad agus stad seo
A ganíon slíomh fuite go fóil. Niall Smith an trosa. Cas sé Harnáis agus taobh hail round ar ríist. Teach tríd ríist McGurk. Sin in captain an count Currishis. Ard Ruher Dane to tríd an son. An pass to go last my bit will tesh an son. Oh, bhí chance Glover an son. Ach an coolbar in a lake Jamie Galvin. Ruher úntaach she's tríd an Lawrence on McGurk and pass. Took a last ma. Agus ige Dara Lochran. Ag Lura cool. Ach sábháil den chéad ag Jamie Galvin. Agus ige Dara kick Cúgvéidir. Agus dahad le tacht. Ag an bhí ach well. Ard Aberdeen to stig an son. Fuis vision go cinnte Áth Cliath. Nis an kick Cúgvéidir agus dahad. Ché deis scorála agus cúig nómad cata an tá I Páirc Parnell. Sé Jamie no sé Milo Stafford go dain ó Cail Chuilemáinen. Hogan ceann árthasá. Agus ceann sa Tamáinte isteach ag Stafford. Bhí breúir leis a géad ceann. Ag déanta go maith an lán tosaí. Cúntas na mí oscailt antá. Kick ma. Leis an kick amach ag Jamie Galvin. Dhéann sé ard aber chun an counter nach san na hábháil. Leis Lewis ag Áth Cliath iad ag Jürgen fell bhog có tapagús gur féidir. Agus cinntan san an riil nuhannig isteach an org. Hatún fell hartar nás láthraach. Tá an buntáiste tuc agus an a rairc an son I Mo Salah agus Salami agus ag Dara. Áth Cliath leis seileamh a ríist an fear chéine James McGahey. Ag Lurg, well ceann contour to Garim le Karen óga deis. Is stig an son mas féidir Tráchtaire. An fella dul ó chuine go duine ag Áth Cliath. Agus ag Dara airí lo an cúlín a lá nu. Ag bhí deis glórver an son ar cúl ón madan ag Creek nu ag Dara. A cad é mar seans a bhí stig an son. Bhí a driblód iirecht ard a turling to stig Karen óg. Agus ag Dara dóhan déanta. Chun turach aim siú agus scóraáilteach ard ghálaigh Max Morrison ribh sin. Kick amach a ríist an son ag Cormac Fitzsimons. Fear na mí sínt an son. Kick séir le bheith ag Mo Salami ag Dara. Corleis ag tastáil an son ó Tomás Proudfoot. Idir an gá chóirla choráis ag Dara amach go fada le Cormac Dorn agus Dorn ag Lurg slí an tríd Carrick tastáil agus an takeíocht ag Dara. Amach go fada le David Lombard. Bogama in san tosa Áth Cliath go cinnte agus contúirt nuair chunig mar an son leis an iirecht ard a turling drum le Karen óga. Pass sin gan a bheith úntaach agus díhailh má ag Tomás Proudfoot seachún an bhí. Cormac McKenna teacht amach inis, Harnáistí McKenna. Well, look sé sunk ar líagant ar an son an réiteoir ligant an immer teachtar aig. An bhí inis sa tóir ar scór eile antá. Lán tosaí. Siar a ghaun siad le seileamh é nuair amháin eile. Alex Keane amach tín Cleahan, nis Liam O'Donoghue. An taobh sa round agus Tomás Proudfoot a ríist. 8 nómad cata, 3 naig a héin antá. Dá héamh a fáilt Cóirí Sorta Chélan sa Rachnóna áling ar fad. I gcathair Áth Cliath. Cuinnig bhfuil an chóirgaoithe ag an bhuair an áitiúil sa chéad le. Harry McGurk a ríist. Bogga go má leistigh. Dachtaí an talamh chamad agus ag Dara. Lámh leagathe go sin agus ar a dalamh ag Cian O'Dwyer. With a Healing go make an kick Sarah dalamh ábhar na Mhí. Na sé sin fág a ríist fé Milo Stafford fuair sé kick Cúgvéidir agus dahad. Bin an chéad scór an bhí agus tá ceann son níos congríd an chúl. Má se be sé is súl an ceann son a róú más féidir ar an trasnán. Lochan na cuithe na chuine in san chéad lechansa. Lurig na clúsa ó lucht Áth Cliath. Ordathe go maith. Agus ag Dara fear ag casa ag an second Dernach. Chéad seans ar stréig an bhí. Fanan an scór mar bhí. 3 naig a héin. Ar nú, caithigh tuirbh going an Tránóna.
San Leathcheannais eile tan lú agus caildare le chéile agus na bútróir le chéile Leathcheannais Laighean seachtain ónína tá le teacht. Brú feice go míid leachan son agus cic sé ríist le teacht a bhormhan na Mhí ansá. Liam O'Donoghue dul ar neis chun fell lorg agus McGurk chun captéin in isis chun ceann san a hógand. Ag leor Gráinte Mhóirí chun ruch dín taobh sá. Ag deir gotí Tomás Proudfoot. Chor Mhór leor Páirc sinna John Killoran an son. An bórthaisteach in isis le go bháil Cormac McKenna. Fácha fé Liam O'Donoghue, beidir ar Ashley McKenna. Tá lús a gúnta na Mhí freisin. Ard bhlocáil an son déanta. A beidir go méid an tarna deis ag Milo Stafford. Ar neis a hén sé siúd. Ríist ard bhlocáil déanta. Istigh an son Mo Salami an trosa. Dígur san imirt an son ag an dáhéamh. Ima Haran lína agus an cic taobh lína. Go deir le teacht. If over na Mhí stólam, Shagadain, sé Alex Keane tá gafa trastan chun ceann san na hógand. Ach ard tá spántas blochála fecha chun dáhéamh go dtí seo. Agus an slú a fós a ballú isteach an go dtí damnach cearna. Páirc Parnell. Ceann Máirt troir isteach an son ag Keane. Ceann contortach his stigar imime le Cearnóga tá cúlbáir sínta ach ar cuma ag an darn cur leis a gceann son. Agus Áth Cliath marachtan begánim contortach a stig an son. Brúartha ach an ceann son glanta agus ar lús lasrach fad na Páirc a Taisle darn agus illings chrimfuit an son ag fear Áth Cliath réitir ag scuile leis an imirt. Gardan taobhlín an son, Patrick Cahill ach dul gine Áth Cliath ag an ceann áirithe son. Agus an dáhéamh anna chorm go dtí seo. Sin ceann son ag an Mhí go deire. Gobal le déanamh teachtamach an son agus déint go maith go deire. Sin é Niall Smith ón screen. Teacht mór heimplar an son Daniel Kilfoyle ag an fell go ar náis ní áiríonn leis. Go dtíon taobh san hail an son agus an Mhí a teacht a ríist. Scór na íseal go maith go dtí seo. Cén tún son Bogama ag an Mhí agus an isis Liam O'Donoghue. Tá dechartí go leor dul tríd an son agus annach shot ar cosint Áth Cliath go dtí seo. Proudfoot a ríist. Nis seachún Milo Stafford far contortach ag leor cúlín agus tá sé ag an mó díreach. Bhearna ar neistí aon cúlín amháin. Agus ard obair an son ag Milo Stafford. Sin cic amach le teacht Jamie Galvin far chuman naomh bríd. Slum go gasise dul fada mar go bhfuil an bheirt a bhí glór ceann gard bogathe níos cóngraí dos na tíine á bharcáil an son. An green ísle chuiristeach ar imar agus smacht go deas an son ag John Killoran. Go dtíon taobh sá Con Brennan. Agus an isis Niall Smith chun an taobh sá ar riile teacht an tosa go ríist. Cuoinnig Trevor Giles an chéad bhlín Tá siúd a Gannis ar iarn na Mhí agus well sár haí go siúd ar na blianta mar imar agus mar thosaí agus mar air club san is mar bhain istóir. Harry McGurk a ríist. Cluiche seag fécinn níos fearr, mas féidir tarint air is féidir agus seachtí lámh an cúlbáir agus Jamie Galvin ábalta seo glanna James McGahey inis. Brú an son go cintear Max Morrison. An Mhí a tréad agus ag a deireadán cic sé amach le teacht agus an ceart ag an réiteoir fear Caileh antán Stephen Fagan. Ceann son imime Haran lína Derrick ach be cic cúgmhéidir agus dahead eile le teacht agus bí cinnte gur bé Milo Stafford a thógaigh. Rá chúlín aimse go dtí seo. Imirt teann go maistigh sa chúine gon buntá sin isis ag an Mhí agus deis eile go siúd.
Deis ag Stafford na fór na Chotharmú an taing amháin go dain go dtí seo ar chlár na scóraigh an bhí. Ach go dtí seo na cosantóirí ón dáthaobh in uachtar an tá. Deis iirecht ag Milo Stafford. Iirecht ag tarlingt. Contoir ríise sig an son ag imreoirí sichear nóg. Agus míád am a couple airla eile bheith an ceann son imime thar an trasnán. Cúlín atragónaí an tá. Carróir Cluiche caite. Teachtamach an son Áth Cliath tá Bobby Dial. Ó bhaile búdá Laighean a féhrú an son. Déanta go maith. Cormac Doran. Termsin Green Ísil go maith son. Daniel Gilfoyle. Carrick Tastal. Well an buntáiste agus an lámh an Ardigan réiteoir. Dulcan ceag má déant an son ag Gilfoyle. Idir a chá chóir le bhí sé go deir bilú deisir cool agus tá sé Leonard Corn. Críicne sa líontán písa skill áling ar fad an son ag Áth Cliath agus be gá ahrúíanamh cumá ach sár skill an son ar imime cearnóga críicnethe ag Patrick Cahill agus well de bhisnach aige tard fé agus cool cinúnach an son beidir ag Áth Cliath. Ard físa skill bhí sé leis héin áfa gur imime cearnóga be dímar an bhí leis ag an son. Agus Corleis ag tastal chumá an réiteoir tríis Doctor ag léich isteach Daniel Gilfoyle feag second ach seasan an cool ní léon ceist fé anna físa skill ar fad iirta bhí tarling de stig agus daran Corlehi ag Patrick Cahill agus chéad scóir le 8 nómad ag Áth Cliath caithfidh Daniel Gilfoyle an fórc ágan tre feag nómad nó gó Dúr Clyde Corleis an son. Nes tá go leor imreoir tris búla a gcuine Míchéal an son de chitring ón gic sin agus ríist beag mail bheag an son go leor imreoir mar term se sínta ach ní lom go lein go ró chuna seachas beidir an son Conor O'Brien dá Cliath. Ní fád a sig a há sé ach an réiteoir dúrach chuna bheith cinnte a ríist nach go lein gorta sa le leanfaí ag an tá. Seach nó dí caite. Cool sin ag Patrick Cahill. Tris bearna de ceithre coolína oscailt an tá. Nes John Killeran ag Lurg Rowna agus ag dúir ceann garad Nastí Niall Rogan an taobh howlan is le trí agus Liam O'Donoghue tacht. Táchtach don bhí scórachaim siú tris an cool sin i chéile. Má chéintún san tá línta de ceanta Áth Cliath agus có dachraigh an bhí dul trí nó mór haimpel ar an son. Seo chun a rís Tomás Proudfoot. Gan aige tris tart fé iirecht gá feinte don bhí go dtí seo. Can bháin ó chic séir ag Áth Cliath agus an bontáiste le teach chu a ríist. Idir chá chorla cá rééis leis a gic áirithe agus ag deire tóiste go maith. Trúr an bhí gur an felach alternais agus well cumá a roiada ag deire ar an réiteoir beáin dín agus deis an bhí inis an fella bhog go mar seo chun inis Con Brennan. Áth Cliath titim Harnash chun ceann son a costant. Darragh Loughran bhí teisiúnta go gur cool níos túisce. Loughran fósta dul tríd beileúil sean a gcónaí agus well an réiteoir dul isteach sin ceist se Calís feiciste sa cearnóg. Cosantóir na mí a teach trastan son go míid leathach agus ní raibh leisce ar bihan son ar Stephen Fagan má se kick éirice le teacht ag Milo Stafford. Cur cinúnach eile sa chéad lehan tá. Jamie Galvin a sig sa cúló sa chabhar amach. Cool dúrach fuite ag Patrick Cahill Áth Cliath agus deis láthragan ag Milo Stafford é sin i chealú an tá. Sár kick éirice ag Milo Stafford agus an bhear na leide a ríist an tá. Cool bar dulta sa tlíban os ceann. Bhí an spot arána ag Stafford agus an kick éirithe slánathe go snasta ag an lán tosaí sin héanú dónis ag Milo Stafford.
Gá chúla nimicht gá nómad an sa. Milo Stafford and Tanga One are clearing a score Gadisha. Ag an Mhí, but she'd begun in D-Mark leis sin ach tuige she'd come on. Go make Cór Cuithe in San Tarna Lehansa. Buntá Street at Táirteach an réiteoir de Mo Salami. Ach, nar tháinig in ní as sin agus le bheith léitear nations an Gadara. Fithe nómad atá Catansa Páirc Parnell. Ein chúlín óháidir na fórna, dá scór Derek. Cúlan taobh. Den Shemach will Ganzi Iver Truck an son or Daniel Gilfile can tum edition or bowl. Imashit and Fork look or two fulla agus her national Tasha. Nish Desh ag own Madden score one these two shkige. David Lombard. Mo Salami reached. La Queen of her third for ear find Ach ta Desh Nish the chacht o Jamie Heavy. Canton ag tashel ach her yesh. Agus foríl níl awn can tarna iirt go daine tamí her stray Áth Cliath tá. Cúlín fós atra. Scóráil fós ísisiil go maithan tá. Cormac Fitzsimons an ish. Cintún Gaoch ag brethir gan son, ag déint go maith an bhí sin a bhócant. Killerin dín taobh sa, Liam O'Donoghue an ish. Páirc an galore, ounce Gadisha ag an Mhí. Con Brennan, ag leir an tlí síos tríd an ish. Tomás Proudfoot. Pass sin tóiste go maith an Mhí. Deisir Cúlín an son ag Cormac Walsh. Ach ag deire de chiúis na bróga agus é sin ar fóríl agus tarna ceann ar fóríl go maith an Mhí. Má se an dáhéh anna chormar fadan sa Gadisha I Páirc Parnell. Kick amach le teach Jamie Galvin. Greens na súla ach a rís an bhí déanamh go maith le kicking amach Áth Cliath in San Chéad le Gadisha. Canson boot a ríiste Con Brennan. Count Kershey's trúr mór heimpel. Gan duine ná Jory an Achillesh. Achillesh an get open gan na broise sin amach ag a deire agus tá cool foot ag a deire an tarna cool ag an Mhí. Bhí an deire ar scéil gribh se chun casa ach a ríist camad sé in orda san air hurling agus ag a deire an tarna cool aimse ag an Mhí agus Céile Cormac McKenna ó Common Wolf Tone. Sin rá chúl as a chéile an Mhí agus an ish don géadúir tráóna na cuairtóirí gafa chun tosaigh an sá. Ríist an cosan gan bheith únta ag Áth Cliath ríist búta glán ag Liam O'Donoghue. An gcuiachs na seolta ag na cuairtóirí an ish. Tomás Proudfoot. Bog an mahan tu go cinnt Alex Keane. Better go deisir cúl eile. Ó ag a deir an cúl bar den of Dóin. Bhí seans tá much sé sinna methe písín eile bhí deir lachran ag fornacht. Ach tá Áth Cliath féh bhrúd amantar nations on agus fuisih go cinnt an kicks air sin dóibh. Tá scóir dearnach don Mhí agus cúl kick éiricha ag Milo Stafford agus an son Cormac McKenna leis an gceann déanach ach tá sé deachrann son ag Áth Cliath teacht amach. Canta an gardan lína agus ag a deire. Har lína agus a bhábhrá Áth Cliath ag an kick seo. Dódó gwn héna trí, chá chúlí natrantá. Fós scóráil ísilech beag an Mhí brásásta gwn na cuithe sa chéad le a bheith hinúachtar sé nómad atá fáchas sa chéad le. Scóir níos ag tastáil ó Áth Cliath. Dar nó beag cluiche mór ag na seintir déadánach agus an iar Mhí a teacht go dtí Páirc an Crócaigh ach na súlar fadar na Mionúr seo go is ón Madden. Mar choulúidir Niall Rogan. Madden a fearr ar na rana. Sleamna tríd an son tí Daniel Gilfile ach roáda dó agus ag a deir Niall Smith ábalta teachtamach don Mhí.
Con Brennan. Fáca féin lán tasí agus Cluiche maig Milo Stafford gadí seo. Cool ón Gicéiricha agus ráchúlín chumá. Liam O'Donoghue agus tá leis sin na chumad. Tá bogad más a bhí inis le cúpla nómada nús. Sleann trídan son Cormac Walsh, contúirt leis agus leis na tosa ar fad, Carrick tastáil, Walsh a gcónaíonn son. Ibar Hernashtí, Harry McGurk captain. Cinnte beag Trevor Giles brásásta leis an taspántas le cúg nómada nús. Deisinis ach a ríist aber bha cosanta Áth Cliath. Fellig prabalastig ach Hernashe Carú tá Patrick Cahill agus Áth Cliath is a gurí briseamach. Smachta Hernash goáling an son ag an bhí agus ag Darragh Lachranach to spán cumá. Bachóla bhfuil fearsa meis, Liam O'Donoghue teach tríd inis. Carrick tastal bhfuil sé taring a síos an son, níl a deireann réitor. Fíoch for tá sé de gurgan count an a gáil Hernash. Okay, Áth Cliath agus Andrew Davis an kicks there. Tóca Gamar. Spás ag James McGahey an tá. Scóraigh tastal ó Áth Cliath. Den ómadún scór deirnach, bin an cúil ag Patrick Cahill. Gá chúl sa tréimh se atra aimsethe ag an bhí. Mo Salami. Skill mahan son. Siúr alta tá kicks there, níl a deireann réitor. Tríla sé cúlí nach an count son taringthe. Farir Clay ach an réitor ag a deire. Chun é Clay Carnash taringt Ganzi ag a deire. Agus kicks there le tacht ag Áth Cliath. Ceann ómad atá fágad sa chéadla. Atá tanafach gomá an ión scóráil ísisiil gomá going. Dul trasta chuna ceann son hógan tá James McGahey. Far chuman Naomh Breed. Le cór na gaotha scóraigh tastáil ó Áth Cliath. Bhí sé cleachta isteach sa cúiltá Ryan Cluiche. Má se beag tosaí an kickáras aige. Leis a gitóg an ceann son ag taisteal ach a ríist. Míchéal ag Áth Cliath agus trícha inis ar fóríl. Beidir go mbeidh na seansan sa chuirteach ar sa le meid an trónóna stigantá. Leis Cormac Fitzsimons leis a gicamach. Glóric Alex Keane agus ag a deireann ceann son ag sciúr uig. Agus ceann mar tóca ag Áth Cliath contúirt inis don bhí ag iarraidh brethir gan sa Patrick Cahill. Ach anna fís a cosanta an son Hernashe Ben Brown. Good Hernashe Áth Cliath. Fód seasta ag Máirt na Mhí an son. Dal seach sa chúnge hail tá Cian O'Dwyer. Airíonn leis teachta seach áfach. Aber bha ag Áth Cliath. Beile bhfuil contúirt an son ach Haran lína deirg. Agus kick cúig féidir agus dathid gnóthathe ag Áth Cliath agus beag seansile ar scór an son. Tá me goach sa chéadla. Gá cúlín idir na fórn an tá. Ach dos é nómad go dtí nón scór deirnach ag Áth Cliath. Deis mahan son iad a teach tríd. Pís amach cosanta chuir amach a ríist. Nis trílig Mo Salami an kick orthasá. Níl Áth Cliath sacrathe ó heh cé a hógaigh na kickin agus ag a deireann ní hógaigh sé. Fágadh sé fé James McGahey a ríist cúgan kick deirnach uig ar stré. A bhí beáin níos concrete an chúl ach be sé gur leirigh an ceann son a rórú Haran trasna an más féidir. Gan spreaga éigeant hartómh dal seachtís an seomraí festis. Ardtha go maith ach farír dó an tuirigh chéine. Ceann eile ar stré Áth Cliath. Agus beag an bhí brásásta a dultí na seomraí festis mar seo. Níl deithnas rómhúr an son ar Cormac Fitzsimons, tuigeann sé go méid cór na gaotha cá in san tarna lehansá. Liam O'Donoghue bogad chun ceann beidir glóir ceann garad. Ag go deir dín taobh sagadtí Con Brennan. Mark smachta agus tóca go siúd. John Kilran gotí Liam O'Donoghue bhfuil tá anna chuid sellh ar fad ag Liam O'Donoghue antá sa chéad le. Be sé tucha tréachta sa le meid an trónóna stig. An bhí inis a gcuirigh an chéad le críoch nua le scór. Smachta go deas ag Welsh. Féhrú. Pass Hernashe Con Brennan. Third phase score, iirecht le
Crinus will Tágadine Gadara. Sor Coolín an son ag Fearne Volton. Con Brennan agus Bjarnanish the Shri Coolín idir na fórna. Sin gá cool agus Coolín as a chélig an bhí antá. Anna físa immertha. Agus well Áth Cliath Ceann nóidí gan scór. Be siad búrtha cinnte leis an statistic áirithe san an bhí a ríist. Imre rightí Con Brennan. Liam O'Donoghue ag iargé smachtú tá sé gaithe dara. Tigras níos mó san immert ag an bhí go cinnte. Se chunganis Brennan a ríist. Takeíocht uig. Sin dúrcha meisteach in am cútah gorta ach ní léon chlár in seochtú an tá David a bheith ann. Bachólam go méid nómad ar leid, bhí cúpla stadna sa chéad le. Mair hís dúrcha cinnte go bhfuil dópan immerthirí cumad a thnáis. Nómad a bháin máise atá dúrcha me an ardantá. Nómad le chuir leis an trucha, tá míid leislí trí sin hena féin. Dómad trí go na héana trí antá i Páirc Parnell. Sealamh ag Milo Stafford, Cluiche más sa chéad le. Héana agus Con Brennan ag taspáint go húntaach dus na cuairteoirí deisir Coolín eile an módíreach a ríist an baist ag Con Brennan sin gá Coolín as a chéile go siúd. Agus ceithre Coolín mar áras Barnish ag an bhí antá. Cúide ag nóméid gan scór ag Áth Cliath. Be sé sin ina ábhar búrtha dómh go cinnte dul seachtaís na seomraí feistis. Tá gá chúla agus gá Coolín aimse as a chéile ag an bhí antá ag chialín ag lehamansa gur bí na cuairteoirí tá dul seachtaís na seomraí feistis agus iad brásásta dó cethir ag an rise ag an bhí héana trí ag Áth Cliath. Réitor dul chun ceag Maidéint an son ag Gilfáil idir gá chóir le bhí sé go deirbil deisir cool agus tá sé lenar corn Creeknas an se cail Áth Cliath agus deis láthgan ag Milo Stafford é sin i chealú antá. Sár kick éiricha ag Milo Stafford gan duine ná Jory an aice leis ag leis an gitóg pe gan na brose sin amach ag a deire agus tá cool fuit ag a deire an tarna cool ag an bhí pass ar nastí Con Brennan. Third phase score iirecht le Crinus will Tágadine ag a deire. Sár Coolín an son ag Fearne Volton.
Fithe hain, tá tríceang díag de Craobh gur fada cá, cúiceang agus trucha ag Áth Cliath Counterna an gábhíle agus a fithe trí, agus Wellington Leathcheannais eile Cormac an Risha, idir an Luagus Caildar ag cúlín an taobh. Máise, scóráil ísisiil go measna dá cluiche an tá Tránóna. Ach, na tilhailse díreach lastan sa hanis, Páirc Parnell agus, well, iad tastáil a teapagáin dúracha le cúpla nómda nús, a teapagáin níos fuair chomá. Ach an réiteoir maithan san sin é Stephen Fagan, cinn tú gúil gach duine ins na háiteach gur chóirt ó bheith. Sal a caiith sin fell in orda bhí deise go leor páistíog a bheith maith gimmert Peile agus amána. Ag an Risha, tá si glanta den Páirc, leabhar clige ar leide tá fáca, agus láthraach bán an ceann sa búte ag an bhí antá. Smacht go deas ag Liam O'Donoghue, ard chéad leithe a siúd. Carrick tastáil, but me an tarna deis, well díhall bh maithige Derek Áth Cliath agus Max Morrison. James McGahey inis. Seachtí Mo Salami, Ceann Corishís. Dulcan Ceann Matt Jameson, Carrick tastáil. Ag Derek an pass Seach sa lár agus Cluiche son ag Áth Cliath. Iad sa tóir ar a géad scór ansá. Cansa well, an love an ordigan réiteoir, man a bhain siad rudaig an tas. Tuach sé harnáis agus beag kick séir isteach, Iarracht Gary Onan son, ag Turlingt agus ag taistil. Ach bhí an love an ord an son ag an réiteoir Stephen Fagan agus cílín se sin inis, go meid kick séir isteach ag an bhí antá. Lee Road Cormac an son ag Cormac Fitzsimons. Cór na Gaoithe tarna lehan son ag an bhí. Bhí deis an son ag Áth Cliath ach an ceartach an réiteoir ag Laighean agus beag Iarracht ar ein chúlín amháin. Is dulm sin a bheith ag Áth Cliath. Tá siad idir gá chóirla, níl siad omláin cinnte ó céimh ag a bhail na gicin na saoire. Bhí McGahey tamil ortha sa chéad le agus cúpla ceann ar fóríl. Ní ceann éasca seo. Laistigh den stua i linn géir go maith go na lohan na Gaoithe. Seans an bhearna leidú go dtí cúil glan ansá. Scuilte isteach an son ag Patrick Cahill. Smacht de steig beidir bhfuil contúir to gcónaí tá go dain. Ceann son ag Owen Madden, siar hain sé siúd. Deis an son ag a deire ag Conor O'Brien. Ach an bhí tris, well, bhí sé bearna go cá, caiilte. Ach Cliath le sellh gcónaí an son. Ach tín taobh haut, seach chun inis Cormac Doran. Ceann son scuilte isteach ach clúdach maith stig an son ag Ben Brown. Agus fear Gael Value Himón. Abléis sin na glanna. Ceann agus Oberle Déanamh gafa Haran Lína agus an kick taobh Lína go deir le teachta bháfar Áth Cliath an dá taobh scuilte go maith son le sellh. Isteachtí Mo Salami ag de Hughes Brogue a ríist. Ceann son ag Turlingt ag taistil agus tá sé ige. Ein cúlín amháin a bheith ige ag a deire. Ach is leor gach ceann agus stad áirithe seo. Bhearna ar eistí cúil clán. Nis an bhí sa tóir ar ag céad scór más féidir. Cuine go méid an breise Mohammed Cormac deir na himar ansá. I fór na anna chóir chun tús, se chun Tomás Proudfoot. Trí nómad go le catas tarna le. Teach tríd an son, tá Alex Keane. Go deir hinastí Cormac Walsh. Tar sé fé cúlín. Cóngrach ach dír clasmadas na cúlí. Trí cheangan is ar fóríl ag an bhí. Kick amach ag Jamie Galvin. Slú das crunne isteach an an cluiche Leathcheannais. Sa chéad bhauta bhú Áth Cliath í bhálaí. Cailte ar gona na hir bhí. Sár go bhfuil ag Mo Salami cailte. An bhí teachta ríise agus an son sa cluiche déanaach ag Áth Cliath. Bú amach gona Longford. Iad a teachta amach mar bhútóirí an grúpa. Chail an bhí an chéad dá cluiche ach an son hon idir hnáis. Bú sa cluiche réamh bhauta ceathar ceanna se cuine Caileh an tán agus ar íbhálaí an teachta an sicáta, seach chun Áth Cliath. Taobh sá.
Di David Lombard. Well, tá spás. Craobh go dasan son ag Max Morrison. Éasca go má díreach ar an spot a dubh. Sin gá chulín as chéile is a Áth Cliath. Agus a brabna súlan bhearna sin leide go dtí gá chulín. Morrison leis é áfach. Leis Cormac Fitzsimons a fiach an turn around. Lorg Alex Keane. Agus sin an spruch agus ag an deire tá sé gé. Niall Smith. Cúgnam cat agus scanéin scór fós an cuairtóirí starna lehansa. Pass sin gan bh úntach. Agus, well, ag a deire dinta go maith stigan son ag Dara Loughran. Felix scúr amach, seileh an bhí a gcónaí. Milo Stafford. Cúlaige ón gicéiricha sicéad le. Spás go leor ríiste Alex Keane. Tá cur chuige cosanta ana bhaigh Áth Cliath go dtí seo tránóna. Leis trílig Harry McGurk iirecht gá feinte an ceann son ag casa ach farír ar héamh na lábha deise agus ar fórí le ríist. Gá seans starna le ar stré. Kick amach le teachtaí Jamie Galvin. Chuach ag brethir gan sanach an Máirt léite go snastan son ag Max Morrison. James McGahey. Dermid hello chumad Declan O'Leary. Bhín go mion minic an tá Páirc Parnell. Ní sin tá tránóna. Gwymid gach rathair agus súil go meise hurnáis. Gan violence á. Mo Salami a ríist. Piece of skill dasan son. Cormac Doran. Come an nave Padder Clown Vura. Tarrant I of her son. Oh, G Halavu Mahig Niall Smith. Shocking anish Smith done V. Pass Ishel. Ball Hagadera. Desher score. Tasha the Queen of Bedra cool dul Nisa Shia Congrid on cool. Dara Loughran Squeal Fay. Log here to reach the V. Shin Cúig hang ar father for il ach trí hang as Míchéal an son. Ní léon score on Rishica agus tá an bhear na fós ag parent á. James Galvin a ríist. Corna cuithe ag an bhí in san tarna le. Beidir nach bhfuil si chomh láidre sa bhí níos luatha. Sár go bháil a ríist an son ag Max Morrison. Eis an láidre san éireann tá. David Lombard inis. Mishnach níos móga cinnte Áth Cliath ón Risha bhí an lucht panistíocht amach ar feidh tríú ceir nómad a caint le Míchéal. Ní léon athhrú déanta ach tá tuchras agus mishnach níos fear agus le feiscint. Conor O'Brien féhrú an son. Arúla sé chuir sirdí Patrick Cahill go deire. Láh an ordig David Lombard ag Lord na Peile agus inis aige. Leis James McGahey. Glurg Slí Tree, David Lombard ag taspáin go maithon Risha. Cian Dwyer inis. Deis ag Áth Cliath an bhearna leidú. Conor O'Brien. Cian Dwyer. An deis ag deire ag Dwyer ní bhna sé sin an spruch má Cian tú an son an neart cuithe in ord an son smachta go das ag Áth Cliath gcónaí ar neistí an lántasí Jamie Heavey. Ceann contorta go stig. Ach ag deire dóhan déanta Cormac Fitzsimons. Ach an bhí féhrú istigh an son inis. Lí mótána chu teachtamach dóibh. Ó pass nach raibh ar mulla Bert in éachar an son agus O'Brien ábalta sin a chuid ar náis. David Lombard inis. Tí Mo Salami. Náinómad caiise hena féin sa tarna leach an tá. Dá chúlín sin fós atra. Curn Larry Murray an dúislas na bútóirí. Ní bheith ceachras na fórna cuioine bhar Curn ach áit bhaint amach sa Cluiche Shocking a rís Jamie Heavey. Chlána sin or a bhúil sin count son. Agus beag kick cúg féidir agus stahad mar thora ar sin. Teanga bháil le fear na míistigh.
agus an kick cúfed agus lahadan ag fear na hard carach an sa. Couple of foil on the Tráchtaire Páirc Parnell an sa. James McGahey dul trasna. Couple of deis cailte riven brisige. Orintha bíonn sé níos fusa gine na gaotha le kicking na mar seo. Ceann guard. Treat an Sunday McGahey. Sin Craobh na Páirc na Imirtha. Agus an Cúlín ag dara. Ag fear cumann naomh bríd agus níis an bhearna is lúdar na fórn an sa. Dó ceathir le héana sé. Cliste ceann guard hógant. Hanna sé ar náis chuige. Agus ceann sa trórtha. Thar an trasna an onadí initial tacta seachar ar nach Cliath. Fágan na Páirc an lántasí Jamie Heavey. Agus cimid gan second cé atá takeisteach. Iver a fithe héin atá takeisteach sin é Andy McDonald. Na volunteer Naomh Owen. Trí Cúlín feicó mrise idir fada GAA Cliath. Smachta go deasaríis an sonna GAA Cliath. Ní léon scór sa tarna Laighean bhí beag díma ortha go cinnte le sin. Mo Salami. Ríis duine sé sin an ceanna chuir síos agus dul chun ceang. Chuirsteach ar Ganzi. Ardbhlacáil déint an sonnig John Killoran. Ross chun Shellah Hawl. Killoran ag búchant. Nis an Chabhraigh Con Brennan. An Mhí agus an Leathcheannais Ríos an sa. Alex Keane. Shonny's fear passan a deas a chuir Míchéal an sa. Con Brennan a ríist. Bhí mo Donoghue lasmo. Ní gá. Scór den chéad sco. Thug sé beagnach dos é nómad ortha. Ach an tríú Cúlín inis sa clé aim sé Con Brennan. Agus gá Cúlín idir na fórna ríist an sa. Nis an réiteoir cleirte túir na physio hís agus tairt full áireamh láidir dó. Fear na Mhí. Mean go gá raig fuair sé. Iad Peile an son cai sé bheith cuairmach inis an kick amach búta ríiste an bhí. Dint go maith an son ag Dara Lachran. Gardan Lína. Lachran a ríist. Ar neistín farsa. Con Brennan. Anna Cliath fad imar go siúd tránóna. Tríle sé caun, well, Eric Garrion ag tarling de stig. An coolbáir Jamie Galvin a fear smachta go deasa Galvin. Agus breúar siúd an kick sé amach le teacht. Canson a mihir strégus Brunson Shelva di Alex Keane. Eric score. Okay, sin ag casa far Eric Adera shake ang inis ar fóríl. Tá fear na Mhí sínt an son agus an physiológ benacht an réitóra le dul isteach chuige. Seo fear na Mhí sínt istigh an son agus Cluiche tastáil. Cael Dara gá Cúlín contastic Leathcheannais eile de nómad seach tarna le. An sa i Páirc Parnell. An bhí gá Cúlín in óachtar agus tá full áireamh eile á tairt an réitóir don physio an sa. Cluiche fós á chuir an son ar Tomás Proudfoot. Níl physio róhásta. Mail bheag an son an scór dearnach ag an bhí. Thug sé 12 nómad ortha. Scóra chaim siús sa tarna le agus well inis ahrú le déanamh Níl Tomás Proudfoot ábalta leanúnta raig an sa agus sin na dultín taobh hawl fear tucaisteach hena féin an bhí agus ar leachos agus é dultín taobh hawl gléiteisteach an son ihar fithe héin sin é Leo Kavanagh ó Mainelta. Nis beag na gleislí tríd an tarna le be GAA Cliath sásta leis an tús a chuidir leis agus trí Cúlín aimse ag leis an scór déanaach sin díreach feite Con Brennan an bhí fós beagáinín in óachtar an sa.
Ann dun dáhéh bícinnte. Ísle go mála sé gicamach an son Galvan. Ach smacht go háling an son Colm Carlo Chúla. Cúig Craobh Leathcheannais agus truchat á búta Áth Cliath. Trí chain díga an Mhí. Cael daras tarnat le nai gang agus an son Laois le nai. Conor O'Brien ar east. Rodégan feice stig taringt. Stig an son feicethe agus fear na Mhí atá cionntuach agus ifir dós na Ben Brown. Fallárh tucha ag an réiteoir dó siúd agus cílíonn sé sin inis go bhfuil kicks ar an éascar fad ag Áth Cliath agus deis an bhearna is lua chuidir na fórna ansá. Dúrachos Coran Cool agus Patrick Cahill ag aimimsú fear Naomh Bríd Cool agus Coolín na Nisige. Bhearna is luatran kick seo táchtach ag an Mhí agus tent go maith Alex Keane. Iirecht gáfhainte teachtan son ag Milo Stafford cún go más a tarnile den chúla an Derek VR an son ar an cosantóir sleán histig an son ag go deire takeíocht de teacht agus Áth Cliath ábalta sin na glána ag go deire pas na garda Andrew Davis Good ar náis go héifeach ag Cormac Walsh. Carrick tastáú ag siúd ach bhí choristeach ar an son go cinnte agus an kicks ar inis le teacht don Mhí. Tá an cúlbar ag léite níos an son. Nós fric le blianta fada dar nó beidir fear in go mion minic an tá Stephen Cluxton a thosaigh sin ó héobh cúlbarí a teach an tosaigh. Well, tá Cormac Fitzsimons ag leir treoir ón Dave Lína agus an treoir ó Trevor Giles. He'll make a rather rallish chuck and tossic. Well, Neil Gadera. Masha, Irecht Ercha, find to Yetak Shave Kinunach. Can Viarna Karnash G3. Cormac Walsh. Ivanishin Sprukamak. Darn Corlehan son Lishagul Bara. Agus Áth Cliath na Línta Glana Rish. Jane Tagama. Mo Salami. Harry Shahenche. Harry McGurkinson, Cúna beidir níos mó in san tarnile. Alex Keane inis. Trí nó díga tá fáchan sa. Liam O'Donoghue ríist. Na cléir fad imar go siúd an sa tróna. Cuine go bhór an Mhí cúig cúil a gcuine ífálaí agus cúig cúil a gcuine Caile Vantán agus sé cúil a gcuine Laoise in san trí clé dúrnach. Go dtí seo tróna tá gábhrat glas ardatha ag ann fóstal dul. Sleanú tríd an son ag tart fin dáfhain to Harry McGurk. Ach tá Míchéal go leor orthu sa tarnile sin 7 gang ar fad a ceithre ceang ón rise. nó 2 ceang go dain ón rise tar fóríl. Éon chúlín amháin idir na fór na fós. Corna Cuithe ag an Mhí a ríist ard aberdénta ag Max Morrison. Ní féidir le haing stop féin hirirtí ard an son. Agus Áth Cliath tre cín ó dwair teach an tosaigh. Lombard ag leir Growna. Green dul féin sa, agus teach níos fuair a gcónaí. Mo Salami, seachta cín ó dwair. Leir cúlín an cóscóir inis atá ó dwair. Ceann son ag taiste leach an cúlbar a Cormac Fitzsimons fé. Agus deis an Mhí teacht éon uair bháin eile. Nis. Ceann son a bhog go mar. Lán tosaíonn son Milo Stafford. Bhá níos ciúna sa tarnile. Bhfuair sé héanamh dós i chéad le. Gannach éon cúlín amháin ag an Mhí in san tarnile agus beagnach 9 óidí caite. Dachar é creidút. Anna dí inis teachta isteach dóibh. Cosa uair a táchtach ag stad seo. Agus in san tosa a hastín níos mó. Cormac Walsh a fágan na parca. Sin kicks there, he's funga ag Milo Stafford. Well,
Count Decker Gamag, Boosh Gasnastic Niall Smith. There's Alex Keane. Gach Shelf Cótáchtach agus Stadshaw. Stafford for Nash Salor agus Deisic John Killer intact. Mission Captain Harry McGurk. McGurk agus Dera, tá scoring in Mhí an son. Thug sé Tamalí Nurha. Ac an Captain le score inspirádach agus Péire Atra ríist an tá. Ever fé Carhan agus seachtain Mhí sin Tomás McKeever. Cumann Wolf Tone. Áth Cliath Tráchtaire ríist. Den ómad atá fáchan tá. Ashty Keane O'Dwyer. Alex Keane's na sáil an son air. Nes beidir go spásig David Lombard. Lombard fós a dul. Contúirt an Mhí. Seans an son ar Cúl agus Owen Madden. Le Hurker de Cúl agus Lochland Áth Cliath na Cosaul. Sár Cluiche Curly Céile. An pass céadúr ó David Lombard. Owen Madden in san ád ceart agus sin scór Harveh cinúna an sa Áth Cliath Cúlín Contosig. Ard Cúlar fad. Ag Madden agus godain an tarna ceann agus siúd an tá Tránóna. Inis bhfuil freigra ag na cuairteoirí an Mhí teacht an son. Pass sin beáin scuilte. Glóir na pellans an tá Dara Lochran. Siar gotí Con Brennan. Táime gemacht. Cluiche má feic an sa. Iirecht gá faint an son ag Milo Stafford. Ach é sin bocht ar yes. Agus ar fóríl agus an Mhí crata go maith inis treis an cúil sin na géile. Cúil ag Owen Madden. Fá for Áth Cliath ríist. Max Morrison. Idir Rá Chorlin i mór dó sin na bhog a raig go mar. Cailte ard gadíocht an son ag Tomás McKeever. Cúlín Atra, Deisiir Cúlín an co-score agus tá sé an anadí. Sár fís a skill an son ag Tomás McKeever. Tá míid corm den géadbhaut an sa. Nis ceist céin iireann. A bheith go dul a raig sin. A bheith fragrance na nóid atá rong amach. Nú beidir go méid an breise tastálaach ard fís ibre an son ag Tomás McKeever. Dá héh anna chomar chun tús an tá. Bin an tarna Cúlín godain sin eile ag an Mhí sa tarna le. Scór na gandómh, cé go bhfuil ag imirt le cór na cuithe. Beidir go spreagaigh sé sin níd seachún John Killeran. Gotí Leo Kavanagh. Seach nómad go náma tá fácan sa. Con Brennan agus trí Cúlín maithaige siúd sa cluiche. Brúan isis ar cosantóirí Áth Cliath. Clishton pass sin a chur siar. Ó, cailte go deireadh Con Brennan ar an tarnaíocht an fellar neisige. Milo Stafford. Smachta go deas ag Áth Cliath tarna le. Seach an ríis John Killeran. An Mhí ag lurg scór as an glúiseach seo. Sé nómad atá fáca, dar nó ní léon fan anna going. Má se beg cúpla nómad dam cótah gorta going. Ag deir an seacan sa. Harry McGurk an captain. Gotí Stafford a ríist. Cábal an tlí tríd sin íon ceist. Féhrún son atá Stafford. Beag na cailte, déanta go maith. An tacaíocht ag deireadh John Killeran. Beidir bhfuil deis ar gá faint an son. Harry McGurk.
Agus Harry McGurk Karen Trasnón le gá feinte den chéad Sár Iarach amach. Bhí breúar, díreach lasmod an stua, agus an bhí gafa péireach an tosa go ríist. Ard Creek an andung an sa. I got a clear ríist. He's got Colleen Contarigas and Passion of her straight Niall Smith on V. Ard Lucenish in St. Clehensa. Dá scoir na fuite ag na cuairtóiríonn sa. Iad fiabhsa, níl éon chalísin son agus deis a gatha clí agus Colm O'Carroll. Cintún son an brú an dáthaí bhí átha clí a glóir kick sé amach. Agus ag a deire, ní raibh dóthan imirthirí Harnash an son is tólam. Sin an táráte, bhí an leúir go Loughlanta, agus cílíonn sé sin go mbeidh kick sé éasc ar an lína tríomhéidir díag. Trevor Giles a mohan son a rá, nach raibh dóthan Harnash chun tosig go dtí na gatha clia, fus ar gaundan amháin, agus deis éasc inis ag Milo Stafford. Bhíon Loughlanta go maithabhail teachtasteach an son, Etláin ag teachtasteachtaí ar fórt átha clia, na súla ar Milo Stafford. Deis trí chúlí na Coratra, déint agus nastig an lán tosaí, agus pínós é sin go cinnte ar átha clia. Cúl glán in isidir na fórna. Héna trí aimsig Milo Stafford tróna. Sin trí scór as a chélig an bhí. Smacht go asig Mo Salami an son agus átha clia teachta ríist. An Loughlanta an ríos an son, níl éon kick sé rééis go teachta agus stad an cluiche. Brú damanta teachtasteach an son agus an fell Harnash ag an bhí, caite a raig an son, caite go dain se. An ceart an son ag Stephen Fagan, ag átha clí an count son, bogha go mar seachtaí Max Morrison. Brú inis ar aribh átha clí a scóra aimsú, James McGahey. Tríd an son, Harnash ag James McGahey. Count Dastí Patrick Cahill, an count sa díreach leisig den chúile, sin cúil agus gá chúlín inis ag Patrick Cahill. Agus tá mid Harnashtí gá chúlín an sa ríist. Ard Creek an sa I Páirc Parnell. Dóthach le dó de. Fáid leis ag Cormac Fitzsimons. Agus ag a deire smachtathe ag Liam O'Donoghue. Ard cluiche imirthe ar fad ag fearnéamh Colmcille. Nis beag an bhígur ag seilbh chamad, ach tuige siad cumán nach bhfuil atra ach gá faoint an son, ní dad é sin. Alex Keane ar ríist. Tríd an son agus spás beag crothaigh Leo Kavanagh. Na rana ná teachtarnastí Liam O'Donoghue. Chá nómad cilethe tá fácan tá. Cai gá clia brúch an tosig tá fellúthe, iad atá chun deirg an tá. Ád sa Leathcheannais an dúis na bútóirí. Harry McGurk ar ríis, fuair sé iirecht únta gá feinte ó chéanamh beidh ceann amháin mar thar seo. Sábháilt ar an lína ag James Galvin. Ard Craobh tan sodig an gúlbára. Glant agus átha clia teachta ríist. Mo Salami, Ibrahim Raig. Ó cheann na páirc atá an cluiche agus an fell agus ag a deire Harnash ag Niall Rogan. Sár Caidhlinn sa tarna le. Thomas McKeever. An bhíonis airich gan an fell a chailúnt. Seilbh conis le beag na gá nómad a gan deis scórála Alex Keane. Tá me gomacht be cúpla nómad cinnte le chuir le deire an seasca nis Milo Stafford. An na cúil don bhí sa chéad le, Milo Stafford agus Cormac McKenna. An clog a bhelt ach í sin dain séireach mar chorcaigh óireanta. Tá fell ag tastáil átha clia, nis Liam O'Donoghue. A brú amach an son tá David Lombard. Beidir bhfuil sé seo cleachtathe. Conas an fell a chamad, ní éasca mar chorcaige. Milo Stafford a ríist. Nómad atá fácathe. Seilbh conis le gá nómad go le. Ní léon bhain an áfach. Trevor Giles ag fearisteach chun Dave lína. Léach na mí. Trí Craobh line, gá Craobh na héir an búte, imreoir na bliana féigó, trí grad am All-Star.
The mar ceannar le bheith an Dave Lína Deshanson ag Milo Stafford. Beidir Coolín an Áracis. Sorry an son ag Milo Stafford. Agus an bhí ag Craobh nó go láidir an sa go cinnte. Trí Coolín atá idir na fórna an sa. Tá tam geall bheith caite an sa. Ní léon chóra feice fós ó thaobh am cútamh gortathe ach tá cúil glán idir na fórna. Shellamh ag Áth Cliath seachún amach inis Cormac Doran. Scóraigh tastáil go dóite. Ibrithe Reigan san ní rád a réige steig. Will Tarrant, Neil. Liam O'Donoghue a ríist a Tráchtaire. Smachtathe. Town go maistigh son agus O'Donoghue a ríist. Ina lécht an bhí an sa tránóna. Gúlinn cruúig feite an son aige. Ach fós airí leis an fella bhog a raig. Tóiste fuirfatí Con Brennan. Is strachas atá siad. Tá mid os cion an trucha sa tarna lehan son. Ní léon chórtha ó thaobh am cútamh gortathe ach beidh cúpla nómant déanam amach. Cúil atá idir na fórna an sa. An bhí chun tosaigh bhí idir maul ag aimsin na scórna sa tarna le ach le 10 nómant an ús fiabhs ón díal ortha go cinnte. Shellamh a ríiste cá Áth Cliath agus an fel uatha. Ní mór dómh brú níos mó chun tosaigh. Chanéis sin na gáiltear neis. Bhí chuirseach ar Ganzi an son. Agus teachtaí John Killoran ag a deire. An taobh sa ríist, teann go maith a ríist. Ag Leo Kavanagh, an ceann chuir síos agus an módír agus teach. Nómad atá caite hena féin. Mar derm sin ní léon chórtha. Deis an son ag Leo Kavanagh agus beidir gur bin Coolín an Áracis. Ceithre Coolín inis idir na fórna. De bheith snach ag Kavanagh tart fé. Agus an réiteoir chun leabhart le fear Áth Cliath son chomá. Ceithre Coolín idir na fórna ní raibh an tá leis an hamánathe in rád na Mionúr an sa désaithrean i gcuine chail chuinnig. Agus an deir ar scéalach meid an tá leis na Mionúirí Peile ach irid an sa. Carta buan son pichasús ag James McGahey. Tá mid nómad go lethos cion an trucha. Leis gá scór idir na fórna. Ó Salami an lámh an ard an réiteoir. Bhfuil éon fantáiste Níl Godain. Caiisiad dul ar náis. Caiisiad an fella heláthar isteach go mar. Táimid amach an sa. Ceithre Coolín idir na fórna agus an bhí tris Craobh nó go láidir an sa. Scóraigh tastáil go mar. Ó Áth Cliath ach a ríist an bhí a teachtasteach agus ard obair go siúd é sin glant a ríist agus deis teacht éon bhát amháin eile. Milo Stafford ard clithir fad agus inis tá gaochs na seolta ag an bhí pass cliste beidir goil deis ar scór amháin eile an countsa táiste crain úntach Haran Seasnáin agus sin mar cluiche Darrell Acran ag aimsiú a cad é mar chríoch an trí Coolín déine as a céile aimse an son. Dúir trídigh gúine dó hocht an sa. Agus a ríist Liam O'Donoghue gírig brethir a gceann son. Beagnach ag 3 nómad dam cútamh gortathe. Ní raibh éon chórtha agus ní léon chórtha agus ní bheith agus stad seo. Nis brise tríd an láir tá Cormac McKenna agus well tá siad ar a sábhín só agus stad seo. An bhí le Craobh thar bheith láidir an sa. 3 ceang díag de Craobh go leine tá cá. 2000 a bheith an Count Dernach agus leis sin an Adó Gehrig sétan sa ag an réiteoir. Bua snasta de Coolín ag a deire. Cuining nach raibh atra seach nómad a hin ach an bhearna is lú a Craobh thar bheith láidir an son agus well cílíonn sé sin inis tá cluiche eile díreach búta ag Cail Dara. Cílíonn sé sin inis an bhí agus Cail Dara a bheith le chéile i Leathcheannais lein ard cluicheann sa a Craobh den sco ag an bhí an scór deirgan sa i Páirc Parnell. Dó ceithretíigh ag an bhí, dó a hocht ag Áth Cliath. Réiteoir dul chun ceann Matt Jensen son ag Gilfáil idir gá chóir le bhí sé go deir bhfuil deis ar cúil agus tá sé lenar corn Craobhnas an tre cail dá Cliath
agus deis láthracan is ag Milo Stafford é sin chealú ansá. Sár kick Erica ag Milo Stafford. Gan duine ná Jory an aice leis. Leis an gitóg beir gan na brose sin amach ag a deire agus tá cool foot ag a deire an tarna cool ag an Mhí. Pass for Ashley Con Brennan. Third phase score iirecht le Crinus Will tágadain ag a deire. Sár coolín an son ag Fearnéval. Isteachtaí Mo Salami ag de Hughes Broke a ríist. Canson ag Turling ag Tashdal agus tá sé ag Treat an son tí McGahey. É sin Craobh na Páirc na Imirthe. Agus an coolín sa Con Brennan a ríist. Ní mo Donoghue lasmo, ní gá. Score den chéad thug sé beagnach does é nómadar. Bhfuil spásig David Lombard. Lombard fós a dul. Contúirt an Mhí. Seanson son ar cool agus ón Madden. Le Hurcard. Better bhfuil deis ar gá fáint an son. Harry McGurk. Agus Harry McGurk Karen Chasnon le gá fáinte den chéad sco. Sorry. Harnashik James McGahey. Count Dusty Patrick Cahill. And Countsa Dira Clashik den Chuile. Sin cool agus go. The Mercanner Lever and Dave Lena Deshanson ag Milo Stafford. Beidir coolín an Áracis. Sorry Eric son ag Milo Stafford. Her fad agus an ish Ton Guiachs na Sholta. Ag an Mhí pass Cluiche. Better go Desher score one ella. And Countsa Toshta. Crying Úntach Haran Shasna.